niliklar at BP, pinyabirta ang tonpen arjuig tham. West Karbi Anglong Amreng constituency ke parlo amtuk apam arong along matijong acheklo niphai pliar ni Amreng Mandal Committee chepatir piponsi BJP mas joining a jaimek pamanpon. West Karbi Anglong arlo ki paphinai arong pulute Amreng constituency ke parlo amtuk apam arong ta erong lupuli jongdam detta hinuni athe amtuk apam arong radatum towar misenawi dolong awi lapen school tamiawi sitami Dr. Tuliram rong hang penaki mangpon Karbi Anglong arlo atokanu tami chingthur edang jipura penang an ki paphi hup arong along antami humri damsi kachingthur avarsai pipon bombe Lason thak taksi amtuk apam arong arar phan sidami kaching thur oversight ki pipon jia phan pura CEM Dr. Tuliram rong hangpen humri damlo lapen labang so ka humri damhud amtuk apam arat ton pharhini ra phokep ahemtun mate rong ner kep arat tum tami aning chelarsi APHLC pen Congress party pen COC BJP party along chepok do Lapen amtuk apam arong arara phantami CM Dr. Tuliram rong hang pendeng pon pamisi kaching thur oversight towar dolong rong kera hem khumner kep pipon po lapen school sidami puthot amtuk apam arong along 1-2 pon pusi lamchak chipitikang lo Jaime along KAC CM Dr. Tuliram rong hang local MEC Rina Tirangpi MEC Pawan Kumar MEC Het Singh Rongphar lapen kaprek ke thekidingatum chetong thun Binida Amreng constituency ke non pen betai keblon kan siang bong APSLC la pen Congress pen COC BJP party made tin kar jang long to pau gom binida an ka lata Amreng constituency lo don pharo inira don phoker abang kubang si binida APSLC la pen Congress pen tanggung pen si letum tim kar jang long mate BJP party long lapen kita arara tu je wal ta belang lapen je dolong ta belang lapen da school na nei pon dat sumar enrollment na kita ne da school da ne kori establishment an oke baje thani lempon ko lapen ke full development account ke rong nar kep do ko rong nar kep mi CC rong kep set ni ko je thani tanda ko dalo lapen ke akapre ka sayang deng na ni plan nang akam on da menil pan tin pura lo tok jir ten ni khana kila la silahai ta menili kapitu ne je pansi rada chatai long sinili jai pon lasi penap tame bitfolong tame betai si narkep ko joining program penap tame dar bang surihini suse APSLC le Congress pen penap tame bitfolong ka joining penap di ke bang ke suru pothar ada ke Congress Mandal Congress full set pencenglok penana tum hada APSLC Congress ke penap di joining program di la so pijani ni sevenani bidam di la pen din ni Prime Minister Pandai appointment ha la pen de Home Minister la pen de la Wara Minister lo tingkat kari la pen Joloram Tribal Affairs Minister la pen Siar Patil la pen de Kiron Rijiju Tribal Minority Affairs Minister la itu mangkon la pen Education Minister Bhanan Pradhan la itu ban chapter la program tin koro ki do nasional hai pan kapicun je pan opon si alang tum pan dasar Borthol Pen Priyanka Balmiki KATV News
Karbi Anglong arlo kedo an constituency arlo sitami HSDF asong atum pen constituency committee sengpon bombang bomasonsi pini kopli constituency arlo sitami sutro ahavar along HSDF constituency committee sengponsi mass joining tami padupon. HSDF asong atum pen pini kopli constituency arlo labangsol committee ke seng tam amai lapen mass joining amai along rongkang LC amai pu Wilson terang pen gichari pon amai along HSDF juripi pen mai pu Rajan Timung chun bang sarsing terang pen kidang lok HSDF asong japo song japiatum chetong dunsi RD do jot pen constituency committee seng ponsi HSDF aparman kopli constituency arlo kam ke klemchi atum aphan tiripiatum pending pondo. Constituency committee ke seng chot kalisi pini labang somai long APHL se song lapen Congress song ang parta BJP song aphan ning ke che kawia ratatum methang song COC HSDF song long ke ongdung atum chepok dunsi tiripiatum pen deng pon thulo. Laben constituency committee ke senga maihut HSDF songja potum raraphan ke thanpon ke APHL se song ke mentu neta ke likhayun elo las APHL se long ke jangdun linglang atum che osirak non kilik ke hayamatsi un elo lapen jasemet elitoma ke mangmati akar innai article 244A ke national party atum ke mentu neta nang pipelo lasi ladak methalo rialong Kipiklarji mati ilitum akar I article 244A sitami ki palong raprang jiapan ilitum hang rapenang lapen I phichiru nang ni pusi mai phualong HSDF asongja poatum pen thanpon pini nilitum Hill State Democratic Front the check and HSDF labangso mai lada kabi kabe kopili a constituency angkang alolong ni tombang lo laben pini ni litum ada kado we ongdung APHL pen COC Congress pen COC BJP pen COC USDC pen COC asuri armu HSDF lo nang cepa ongdung lo mass joining program laben pini lada opini a constituency committee stami pen ke senior aseten kache sekondo lapen just the matter bangke pini ke mass joining program sigedeng alang tong kanto ko cepa komite katna pi bangke da committee CC committee pen saibon lakado kawia mai pajut era phi phirangke HSDF songja por Rajan Timung ben phirangke tumpen kachipa thengno ponahut pinia maya puthak ang ton pen nang kapachini dun lamthe non elitum arju ponsina Malo kadang number 1 autonomous kasi aporte dam de pin ben nona bang de alu hisar itung se papral nai kote kacing tu na luar kalau yemprek artikel 244 autonomous state ke long autonomous state long dan appeal cak alun so pilih tu development to amat luar ini salam cot development to amat satu ring well kita blok lah development kali ehem tun mesti development ni ehem tun mesti colong katu bang keplan kita masuk datang sikap tu atau development long lepas itu development masih itu media through itu macam ada dega dan maya lo bang agency dan kita person jadi ya fancy nang itu mapan cuning biblo sancom jadi dega dagang ini sore tum cepat coy lo na la pende aku ini papon dulu APHL silong di election hayun elo pos APHL silong ke do an atum tak kewang RJ pancuning pon lo News report KATV News. Pinya birta ki lan sikang ton lo do me thak me kardom